Matou te fiafia e ofo ma faatalofa atu Samoa i lau maimoa mai i lenei afiafi i se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Faasoa ma tufa mai ai le sosia ma le tamaoaiga o nei o tatou tamā ma tinā, o tua'a ua loa lo latou silafia. Atonu foi e taua le latou faasoa i lo latou foi soifuaga e faamanatu ma fai maluitau mo le talutalufou aemaise o tupulaga talavou i le soifuaga foi na soifua ai nei o tatou tuaa, ia ma suiga foi ua tatou matau i lenei vaitau. Atonu e taua la latou faasoa, aumai se feau taua, ia mo lo tatou foi soifua galulue e aoao mai mo i tatou le agai atu i le lumanai. I le afiafi nei, fiafia e faailoa atu lea ua matou feiloai ia ma le afioga ia Tuipoloa Pasene Tuipoloa o le afioaga o Avao. O se tama ua 82 tausaga le matua o le soifua, ua loa foi lona soifua aemaise o le soifua tautua i le aiga o le nuu ia ma le Ekalesia a le Atua. Malo le soifua manuia i lau Afioga. Ia, malo foi le soifua i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai i lenei avanoa ua maua, tatou faasoa, ia ma tufa mai foi se sosia ma le tamaoaiga o oe foi le tama, ia i le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Ta amata mai le amataga faamolemole Tuipoloa, e mafai ona e faasoa i se talaaga puupuu o lou soifuaga, ia aemaise foi o se talaaga i lou soifua, tausaga fanau ma tulaga faapena, ia ma amata faasolo ai le ta faatalanoaga faamolemole. Faafetai lava mo le faafesili. O le tausaga e aso 5 o Aukuso 1942, o lou tausaga fanau lea. Sa ou fanau lava i Avao. O lou tama, ia, o lea e lagomau mai tua vaeane ala saunoaga o Tuipoloa Pasene foi. O lea ua faaigoa ia au, ia, Tuipoloa Pasene foi le lua. O lou tina, ia, o lo o maliu i Apia e lona aiga. O lou tina, o lona tama o Toalepaialii Tuuaga i le afioaga o Satapuala. Ia, o le ala lea o le matou nonofo i inei i le aiga o lou tama, ia ma ou tautua ai. O le soifuaga e pei ona faafesili i le tulaga o le aoaoina, sa ou aoga i le tulaga lua i Tutaga. Ia, ona amata mai ai le aoga, a o fai i le Fagamalo le aoga tulaga lua. E tasi lava le aoga tulaga lua i lea vaitaimi. E amata mai i Patamea e tau mai i Saleia. Ia, e ese foi le itu galue ia i le Gagaifomauga. Peitai, ua alu alu ua toe aveese ia fale o le Malo pei ona silafia, le mea lea e i ai le falemeli, ma le faletupe, lea e sosoo ma le fale o leoleo. Ia, ona vaevaeina loa lea i mea e tatau ona fai ai aoga i lea taimi ma lea taimi. I le tulaga tau aoaoina e pei ona faafesili, ia, sa i ai vasega e taua i na vaitaimi, o le Form 1 ma le Form 2, Form 4, Form 5, Form 6 i aoga faaitumalo. Ia, peitai e leai se fale e faatino ai lea faamoemoe. Ia, a o soifua mai le tuaa o Tupe Safai, ia, o le falesa o Saleaulapai e ese mai le maota la ua i ai nei, e malumalu tapuai, sa fogafalelua. Ia ona ofa mai lea e le susuga i le toeaina ia Tupe, faatino i ina le aoga faaitumalo a le Itu o Tane. Le amata mai lea ia Opo e tau i Patamea. Ia, i le 1954, ia, ina ua talosagaina e Tupe ma le Ekalesia i le Itu o Tane, i le Ekalesia le fale o Misi Uaita. Le fale lea e taua nei o le falevali. I se taimi ona oo lea o le ta talanoa. Ia, o i ina le fetaui tonu lava le sii mai o le aoga i ina. Ia, o le avea foi o au e fai ma sui o fanau i totonu o le aoga i Avao. O lou faiaoga la sa ou faiaoga ai i lena vaitaimi, o le susuga ia Uelese le Aula. Ia, o lona alo le i lea o Tavita Maulolo i Afega. Ia, sa fanau la Maulolo po o Tavita i lalo o le talie lea e faamauina. Ia, o le ulu aoga o Keneti, Aiono Keneti Takaraka. I le taimi lea i le 1955. Sau loa i le 1555, 56, 57, ia taunuu mai loa Misi Teveli, le misi mai Niu Sila, ia aveese loa le aoga. Ia aveese le aoga, o le fanua o le Ekalesia. Ia, ona saili loa lea o se avanoa e saili ai se mea e fai ai se faleaoga. Ia ona fai lea o le koniseti a le aoga sa aogaina lava e Keneti ma Uelese i tala faale-atunuu, pei o le tala i le Sagalala. Ia, ae o le a ou le talanoa i lena vaega, ae pei o lea e faafesiligia, ia, o le taimi o le talavou ma le faasolo mai i le taimi nei. Ia, ona fai lea o le koniseti mo le tupe, faavae ai loa le aoga i Fagamalo i tai i tua o le falesa la i Fagamalo. Fai ai le faleaoga o le itumalo. Peitai i le 1966, ia, lea na faatamaia ai, ia, a ua ou le aoga foi. 58, a 57 ua ou le aoga. Ia, o le ala o lou le aoga, e leai se isi e tausia matua. Toe lava o le tama o Vite ia ma au ma teine. Ia ua sau le uso o lou tama e la e lagomau i Vaipu'a e faifeau e suafa ia Ioane. Ua avatu ia Kalepo ona e laiti si ana fanau. Ia, ae tuu ai na o le toeaina ma le matua le fale, ma le aiga. Ia o le ala lea o lou le aoga. Ae sa maua le avanoa ou te aoga ai i Avele i lena vaitau. Ia ua fiu lava si ou tama e fai mai, a o lau tala, e le sili atu le aoga i lo le nofo e tausi ou. 58 o faataulealea mai ai, sau le 58 seia oo mai lava i le tutoatasi, sau i le 82 maliu lou tama, ou tautua i le nuu ma le Ekalesia. 1982 maliu lou tama, 2000 maliu lou tina, ou te le i matai lava. Ae faatoa ou matai ia Aperila i le 2001, ae na maliu lou tina i le 2000. Faatoa ou matai lea ia Aperila i le 2001 i le suafa Tuipolo. Ia pei o le faamatalaga lea. Faafetai. Tatou e foi i le amataga i le taimi o e aoga faamolemole Tuipoloa. Vaitau lenei, ma le tau matau a fanau ma tupulaga, faigofie ia o lenei vaitau, aemaise foi o matou. Le gata ua tele taavale, ia o le tulaga i meaaoga, ia o tulaga foi lea o le tausiga o le soifua o fanau i aoga. A o le a sa e tau matau i na aso? Aua o lea a ou fua foi i lau saunoaga lea faapea, tasi le aoga a le itumalo sau mai Aopo e tau i Patamea. O lona uiga e fai lava si faigata mo le au Aopo. E mafai ona e toe talatala le vaega lea? Ia faafetai lava mo le avanoa. E taua ia o le fesili. Ia pei o le au lava o matua o fanau. E leai ni taavale i na vaitau. O le tele lava o fananau e aumai nonofo i le nuu. E i ai aiga foi e omai faamalie e aumai le latou tamaitiiti e nofo ai, mai nuu ia o Aopo, ia e le tuu ia foi Patamea ia aua e... Ia, o le taimi amata o le aoga i lena taimi, o le afa o le 9, a o pulea e Niu Sila le aoga. O tulaga la i le soifua maloloina, ia, o le falemai o i Fagamalo. Ia pei o le tulaga lena i le tulaga foi lea i le tu aoaoina ma le gasolo mai i le aoga, e pei ona ou taua, e leai ni auala, leai ni taavale i na taimi. O le Tiaopo, le Tui, ia a le o Manase, po o Saleia, po o fea se nuu e i ai ni aiga, ia aumai lea e faanonofo ai. O aso nei e pei e e le fia alu le tamaitiiti i le aoga pe a leai se lagisi, ia, po o se meaai foi lea. Ae a lena vaitau ia outou? Ia, e le ma e tau atu. Ia, o mea lava sa fai e tuaa i na vaitaimi, ia, e leai ni pusa aisa. Ia, a totoe se suavai i le nei, ae, ia, ona tautau lea i le ato, e i ai lava le mea e tau o le tautau tauga. Ia, a le o se ulu po o se talo po o se taamu, ia, e malama i le taeao. Aua e le ato lena e tago i se taamu po o le a se mea e talu mai. Ia na aumai lava fafao i le ato. O le ato na mea, ia mo le titaga alaisa foi lele, ua sasae, fai le mea e nono ai, a, ia tuu i i, fai la ma api, ave ai api aoga, aua e leai ni ato aoga. Ae a tulaga tau meaaoga? O meaaoga lau susuga e tusa ma le faafesili, e le i aumaia e le Malo ni meaaoga i lena vaitau. E lau faitau i ai loa e tasi lava le api, tasi le tusi numera, e tasi le dictionary sa faaaoga i na vaitau. E pei foi lele e amata faasolo mai, ia o nai faiaoga latou te faamalamalama, ae tasi lava tusi numera, e tasi le api. E tusi uma ai lava mataupu ia e aumai i polokalame i na vaitau. Ua, e pei o lau lea talanoa atu. A fua i lau faasoa Tuipoloa, o lona uiga ta te faaamuia i lenei vaitau, e toeitiiti 700 api i le tamaitiiti aitoatasi. Ae pe tolu taavale a le aiga e momoli, toe piki, e oo i le mea e tali ai le sua a le tamaitiiti i le malologa. O lona uiga, e le matuai tele lava o le eseesega na i ai i na vaitau ma lenei vaitau ua i ai, pei o le taua lea o le ta faasoa. O lea ua mafatotoga lau faasoa i lou tulaga foi lea mai le tamaitiiti. A ou fua i ai i lau faasoa i le taimi na e nofo ai ma le aoga 58, 1958, seia oo ina e pale i le Suafa Matai i le 2001, e mafai ona e faasoa i lou tulaga faataulealea, aua ou te iloa e tele se aoaoga, tele foi ni luitau sa e feagai. A o le a foi sa oe faasoa taua mo matou uma, aemaise o i latou la e tautua i nuu ma afioaga ma ekalesia, i le umi o e tautua, e mafai ona e toe faasoa ai faamolemole Tuipuloa? Ia faafetai lava mo le faafesili. E ese le taua o vaega ia pei ona e saunoa mai le taimi na matou amata mai ai i seia oo mai i le taimi nei. I le tulaga i le tautua i le taimi sa ou i ai, e tolu lava mea. Tolu lava vaega o lea ou te nofo ma au e oo mai i le taimi nei. O le faalogo, o le vaai, o le taofi. O le upu tautua, ia atonu o lauiloa le upu tautua. Tautua matavela, tautua upu, tautua toto. O le tautua sa feagai na vaitaimi, ia o le fai maaumaga, ia o le tapenaga mo aua sa fai ia fono a nuu, ia e vaiaso, aso gafua uma lava. Sa tau lena fonotaga faalenuu mo le sueina o le manu ainiu. O le fono la o le sueina o manu ainiu. O lona uiga, o le tiute lava o taulelea, o le tausi o le fono. Ia ou te le viia au faapea, a mea o au e faapefea. O le upu gataifale, e leai sau paga i ai. Tele tuaa o mavae sa matutua atu sa i ai, sa matou tautua faapena i le upu tautai i le sami. O le mea lea o le matatao, ia, tulou lava, e leai sau paga. I le maulu i le lama i le po, pei ona ou fai atu. O le tautua lena sa ou tautua mai ai i le taimi na ou taulealea ai. O le faalogo la, o le faalogo i le taimi o fonotaga ma upu a le aumatutua e fai mai ia matou taulelea, le mea lea, le mea lea, le mea lea. Ia, o le vaai, o le vaai po o a mea la e faatino. La e faatino. Ma le faalogo, faalogo po o a mea matai la e fai, o upu la e fai. Vaai, faalogo, taofi. Amata mai o ai amata mea, faasolosolo mai faapena. Ta te mataua vaega na. Lua, o le faalogo i le matai po o le tagata e tufaina le ava. Ia ua ta iloa matau le taimi e inu ai lea ma taumafa lea, le vaiava, faapena le tufaina o le ava. Taimi lena lea ou te faapea ai, tolu lava vaega e taofi i le taulealea. Ioe, o le faalogo, o le vaai ma le taofi. O le vaai lautele lena i le upu tautua faataulealea, ua le gata o le nuu, ekalesia, ia ma le Malo foi. Ua i ai foi polokalame a le Malo e omai e fai atinae, o taulelea foi e faatinoina. Pei o lau toe tali atu lea e tusa ma le faafesili. Faafetai. Le isi vaega manu ta te le i see ese mai le vaitau foi o e taulealea. Taimi nei i le matou augatupulaga, a umi se vaga a toeaina, na o le oso atu lava eu le ki o le tipoti palaka. A manao foi le toeaina i le alaala, ua le toe momoe le tainafi. O le alu atu lava aumai le afe tusi po o le afe penisini vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. E mafai ona e toe faasoa i nai vala ia, aua ou te talitonu o lena vaitau ia outou, a o le a le umi e ala ai toeaiina e fai le latou evaevaga, o le umi foi lena o nofo ai le tautua, tulaga foi lea o le momoe o le salefu, aumai le lala e tutu ai le utufaga ma mea faapena. Lena e faasoa ai faamolemole Tuipoloa. Ia faafetai, e taua foi lena vaega i lau lea vaai. Ia ona e tau sao lelei. Ia, e i ai toeaiina e fai a latou tauaofiaga i le po, po o evaga, talatalanoaga. Ia, o lena foi po o le ao fai filigaafa, talatalanoa i le fale. Ia ona faapea mai lea, ia, aumai tauleo mai e tuu se tafolo, ia po o se taufolo sami, ia po o se taufolo niu. Ia pe olo foi se faausi. Ia mea. O le tulaga foi lea i pei o le meaega lea, e sa i ai le mea e tau o le tainafi o toeaiina e fai le moa o le fale. Ioe, aua e leai ni afitusi pei ona e taua. Ia ona tafu ai lava lea o le malala mea uma. A maea la, ia ona tanu lea, ufiufi le malala lea. Ae tuu ai lava na o sina ogalao se tasi i le mea lea. Ia o taimi na, ia a ta alu e sue le afi, ta te tolotolo foi lea e vaavaai po o ai le toeaina e i ai sana tainafi. A, ia ta alu atu lea saeueu ae aumai se malala. O le afi lena sa faaaoga i na aso i toeaiina. E moni ai le ausaga. O lona uiga, toeitiiti lava tofu le toeaina taumafa tapaa ma le tainafi lea e tau o le salefu lea i totonu o le fale. A, e na o le saeueo sa o le lefulefu, ia lagilagi ai le kapaa, faapena. Pei o le vaega lena. A fua la i ai i le 1958 e oo mai i le 2001, o lona uiga, e le o se tamai taimi lea sa e faia ai le galuega lea. E moni lava. Ia, e le alo le talanoa, sao lelei. Ia, o le tulaga i lou nofo ai i le aiga ma, ia, o lou tiute lava lea sa ou fesili, fesili i lou tama mai lea taimi i lea taimi, aua o le mau a le a lana fanau uma e oo i lea ua maliliu, na soifua mai lou tama i le 1905. Tafe le lava. Ona ou fesili lea i ai, sa e iloa le tafe o le lava? Ma ioe, tafe le lava ou saogiogi ai ma lou matua e toso paopao a oo mai le lava matou o. Ona ou fai atu lea, 5, 6, 7, 8, po o le 9, le 10, e te iloa lelei ma e mea ma le manatua. A o le 5 e te le iloa se mea. O le a la lau fua i ai? O le a lou tausaga fanau? Aumai, masalo po o le 18 98. Ah, po o le 18 93, se mea faapea, e fua i le lima lea e talanoa i ai. Le 1905 tafe le lava. A o lea ou te talanoa i tua atu mo lona silafia o le taimi na tafe ai le lava. E manatua i le 10 po o le 8 po o le 9 tausaga, a o le 5 e le manatua se mea. Ia na fua loa lea agai i le 1893 po o le 1894, agai mai le 1905. Pei la o se galuega sa ou faia, ia atoa ai ma le galuega foi lea e silisili lava i mea a le aiga, o le aganuu, mea faapena. Ou te faafetai ae i le Atua i Lana faasoa ma Lona alofa, ua le gata o le soifua ma le ola, a o le agalelei ma Lana faamanuiaga e tausaga. O lea ma. E tele lava au fesili i lou soifua faataulealea, leaga ou te iloa o le vaega lea o lo o lilifa i ai le tele o le tamaoaiga ma lou silafia, leaga ua leva tele ma tele nei tausaga o e asu le ipuvai ma fai le faiva o le tautua. Taua o lou faiva o le gataifale. Ae a palasi foi i le vaega lea o le tagata tautua, e le faigofie. Aua afai nei e fai ia le toanai po o le a le vaega e i ai, e foi mai le sami, toe sau toe alu i le umukuka. E mafai ona e faasoa i nai vaega, aemaise foi o lou silafia i le gataifale. Ma o vaega taua ia, atonu foi a i ai se tautai ia po o se tagata tautua o lo o fai mo ia le faiva o le gataifale ma le tautuaina o aiga, fesoasoani ai lau faasoa i lenei aso faamolemole. Faafetai tele lava. I le tiute lea o le gataifale ma le tautua, ia, o le tiute lava lea faataulealea. Pei ona e faafesili, ia te au ia ma le taimi sa ou tautua ai i le aiga ma lou tama ma le nuu, o le tiute lena. O le tautua i le nuu i so o se auala. O le gataifale e sau i le gataifale, sau i le umukuka. Tutusa lava mea uma. I le faiva faataulealea, e le tele iloa se upu foi lea malolo. E i ai lava le isi vaega foi lea e faapea, na susu mai lava le ie i le taeao e oo lava i le po e toe moe lava o la e susu le ie. E toe mago ae lava ale i le taeao. Moni lava lau tala. E i ai le po ua afu i se ie afu, e i ai le po ua afu i le fala. Pe a oo ina taimi ua tetele fuase po o ni galuega po o se mea faapena. Ia po o se mea foi lea faapea, o leva umi. A, aua e i ai lava le tulaga faataulealea i le mea lea o le umi faapena i na vaitau. Pei la o le tulaga lena i le upu tautua, ia, e silafia uma lava e tagata le upu tautua i totonu o nuu ma ua le gata o le fale o matai, ia, a o tua foi. O le fale o matai, sa ou tala, sa ou talosagaina ia le itupa o tama, e a pe a malilie e tuu mai ia o ava o taeao, e faagasolo atu ai fanau a le nuu e latou te tufaina. E ese mai ava o nofo ma mea o fono tauati, mea faapena. Ia ona aumai lea o le avanoa e. Ia lea sa ou amatamea ai vaega foi le taulaga. Faapena ai nisi foi o alo o fanau. O le uiga lea o le upu lea o le tautua i so o se itu lea, e ao foi ona tautua faatasi ai ma le galuega. O le taua o le vala lea o le umi na e tautua lea ua e saofai i le suafa matai. Ou te talitonu foi la au ia, e leai ma se tafa o le Maota pe a saofafai le saofaiga a le nuu. E leai foi se tafa o le au tautua la e saofai mai tuafale e te le silafiaina. Pei o le taua lea o le vaega lea. Ina ua e saofai i le suafa, o le a se lagona ia te oe, o le a foi se suiga mai le umi o e tautua? Aua o lea faatoa e pale i le suafa ua matua lou soifua. Ia, faafetai. E le i i ai se agaga o au foi lea ou te fia matai mai le taimi sa ou tautua ai. Ia, ua maliu lou tama, ia ua omai tagata fai mai, ia, sa tatau ona e matai. Ia, ae pei o le tulaga i le le lava o le tamaoaiga e faatino ai se matai, ona i tulaga ese lava le nuu nei i lo le faatinoga o matai. Ioe, masalo a te faalogo i ai i le faatinoga o nofo a Matautu, e eseese mai lava i nuu uma o Samoa. Ioe, a faafotu le amataga, fai le lauga, fai lafo, a, faifeau ma lafo o le faatau ma le lauga ma le nuu. Soo ma le ti faatupe, soo ma le taumafataga, soo ma le momoli. O le momoli la, fai ai ia inati o Malo usu. Soo ma le talafono. O le talafono, o mea totino lava na a le pitonuu. Soo loa ma le tootoo. A, faafofoga mai i le faatinoga o nofo nei. O le tootoo, e fai le ati, fai le taumafataga. Ia o aso la, sa fai mo le manufata vaeane faatinoga o mea na. Afai lava la o tootoo e sau i Fagamalo e tau i Salaia e fia, ae tasi le tamai, ia e faapea le fasipuaa vaeane. Ioe, e tofu uma lava tootoo ma le mea lena. Taimi nei, tele le suiga. Ua faatupe lava mea uma, ua faamama avega. Ia ma le isi vaega, ia o la ua ifo lava le fuini i le lapalapa. Fai lava tootoo Fagamalo, fai Lelepa, fai Avao, fai Saleia. Ua le toe feoai foi e oo i nofo. Ua le toe feoai. Ua uma ona fai le feiloaiga i le tupua i Saleaula, ia, ona fai lea o le falemai, aua le toe feoai, aua le toe omai Saleaula i Fagamalo, aua le toe omai Saleaula i Avao, aua le toe omai i Satoalepai, aua foi le o atu Matautu i Saleaula, aua le toe o i o i Salemuliaga. A, pei o tulaga foi i aiga e tausia e Saleaula. E faapena la, ua iloa uma lava la e Samoa le ta lea i tonu. A le fa lava, fa lava, nuu e talia i Matautu. Manaia. A o le usoga. Ia Taua, ia ma le tuafafine ia Lega, ia ma Lologa, ia ma le teine ia Lili. Pau lava ia o nuu e talia i Matautu. Pei o le tulaga lea. Sa toe foi ai i le vala lea na e taua ina ua e seei mai le suafa matai, lau lea tuumumusu i tama o le nuu. Auai mai fanau e tufa le ama. O le a se tofa nai lau afioga? Ia, a o le a foi se feau na e momoli atu i lena? Aua o lea ua e talanoa i le mea ua leva ona e faia, leva ona e asuvai. E mafai ona e faasoa i le vaega. Ia, faafetai mo le faafesili. E tasi lea vaega taua ua oo mai i le taimi nei, la la ua faagasolo mai fanau, fanau a le nuu. Pei ua latou matauina le vaega sa ou talosagaina. O la foi e i ai matai latou te silafia le vaega lea. O nisi foi matai, ou te faataulelea e le i fanau mai. La e i ai le saofaiga. Tele o taulea la e i ai e le i, ou te taulelea e le i fanau mai. Mea moni lea, o la ua i le saofaiga. Ia, a o se itu lea pei o lea na e saunoa, i se vaega lea sa ou amatamea ai, e le faapea o au, ina ia viia ai Poloa. Leai. O se agaga moni mo le lumanai o alo ma fanau a le nuu. Leaga le valaau atu i le mea foi lea, la ua taunuu malo, ia, ae sue atu la ua lafi vaeane le, a, ia aua foi ne i pei o nisi o nuu sa maua faamatalaga, ia e fai atu e tufa le ava ae la e oti. Pei foi lea se mea faapena, a o le aoga o se mea sa ou talosagaina i tuaa o mamae mo le lumanai o fanau mo le taimi nei. Malo, faafetai. O le a toe foi i le amataga. O a ni luitau sa feagai ma lau afioga? A o a foi ni luitau na i ai i lena vaitau? Atonu foi e taua ina ua lua mafuta ma le tina, ia ma tamaiti foi ma tulaga faapena, ma si outou foi aiga, o a ni luitau sa outou pale feagai? Ia, e tele, tele faafitauli sa tupu. Ia, aua o le matou aiga, ia, o le Salelologa le tuaa. Ia, a o le Saleia le tina. Ia, a faapea ka ita e le se vao ai, se ese faapea o le Salelologa e faatoa mulimuli ae, ia, o le O le avao. Ia, ia, e leai se afaina o lea mea. Ia. Ina ua ma faatasi i le 1959. Ae ta lau tatau i le 1970. Ia, ona ma faatoa ma nofo ai lea ina ua uma ona ta le tatau, ae sa ma feiloai i le 59. Ia, ma te faatasi ma lou aiga, ia faatoa 20 tausaga. Ia, o la e le fetau tausaga. Ah. Na au fetau i lena vaitau. Ia, fetau i lena vaitau. Ia. E tele luitau i le va o au ia, ma nisi o tamā, ia, po o le aumaga i na taimi. Ah, te upu tautua. Ia, aua foi pei ona ou fai atu, e pito u laitiiti ia. E i ai ta matutua atu. Ah. Ia e faatonu, a le o le laau o le lau o le vaifi. Ah. Ia e leai se mea e na o le tamoe lava, usitai. Faapena. Ia, oo mai le itupa o tina, ia, pei sa faapena foi le faafitauli na tulai mai i le va o le tina ma le latou foi itupa o taulea tina. Ia, e i ai foi faafitauli i le va o le tina o le aiga, ia, ma ou matua. E i ai lava mea e tutupu i totonu o aiga. E pei o faafitauli na, ia, pe sa tulai mai i le taimi, ia, na oo lava i le taimi e faatea ai au e le nuu. A ou taulealea. Ia, ae sau le toeaina lea ua sa tuua talu ai nei e suafa ia Seuamuli i Siasau, sa i fafo. Ia, o le faiga o le pese foi lea a le matou nuu na avatu i le teuila lea na sili mai ai i le, o le 1994 ea po o le a ea le tausaga, ia, lea na sili mai ai i le, e saoina i le tofa ia Lealea-o-Lotopusi. Ia, e sau le toeaina, fesili ua le vaai i aoga ia te au. Fesili lea o le toeaina, fea le tama lea o Pasene? Ae ou te le i matai. Ia, ae tau fai atu, ua tea ma le nuu. Oh, ko te faavalevalea, ko te faatea se taulealea. A se fea le tama e sau. Pau lava le tama e aogomea i le faiga o mea ia. A, ua faafofoga mai, e pei e foliga foi lea i le iloa toeaina, e i ai ou uiga pei e tau faaluma i isi taimi. Ou te tautalatala e le mafai ona foi, a fai atu fai atu tala. O se uiga faapena, lea e matau mai i lou uiga, e i ai ou uiga faalumaluma foi lea, tau faaluma, pe faalumaluma foi i mea malie, ia, pe te i ua sala le gagana faapea tagata, ua fia iloa se lako i, ae le upu gagana, a, gagana, pei o le uiga lena. Ia, ua te i le tu mai o toeaiina ou te alu atu. Ia, a o lenei ta te le i tapena po o le a se mea e... Ia, ua alu lea i le lo i le fale o le toeaina o Leota Lu, ia, a o faipule Leota Lu lea i le taimi na o palota matai. O le tulai muamua lena a Leota Lu lea i le taimi o palota i matai. Ia, mai lea o pusa mase ma mea uma. Alu mai le toeaina. A o le a mea mea te sau e faigaoga mea ia. Sau i e fai mea ia. A o oe e toalua ma le faiaoga. Ia, peitai ua oo lava i le taimi ua o, ia, a ua leai nisi e nofo i lou aiga, e o uma lou toalua ma le fanau, toe lava la o au i le fale. A, ia, ou fai atu loa i le toeaina, malie lou loto, o le a ou le alu. Ae a? Ia, a lea ua uma lou toalua ma tamaiti, aua e lavea uma lava ma tamaiti i le aufaipese. Ae leai se isi e nofo i Ia ma matou te nofo e faatali atu ia ia le taimi e foi mai ai le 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 aufaipese. Ia, pei la o le matou tiute i lena taimi, O le o e vaai manupapalagi, aua sa fai le atinae a manupapalagi. O e vaai ma sui mai i lea lotoa i lea lotoa. Ia, le galuega lea a matou faamuli. Ia, sa i ai le upega taulelea sa matou faatuina i lena taimi, tele o mea sa fai mo le taulelea. Manaia. O upega, moavao. O le moavao la, ia, sa matou talanoa i lena taimi i taulelea, ia, e avatu foi se lagona, e aoga moa faatau, e moa ai le lotoa o le laumoli, e moa ai le lotoa o le i, e moa ai le falemai i tai, ua leai se nisi falemai ai i uka, e ave lava e moa ai vao uka. Ua aunoa ma le sasa e sapelu ua aoga na fai atu e fai le galuega i sasa, pe toalima toaono na taulelea e fai le galuega. A ina ua maua moa e lua, a, na o le tua ma le salu ae alu la le atu moa vao. Pei o se vaega lena i le taimi sa ou tautua mai ai i le amataga, ua le gata o le upega, ia a o moa vao. Pe ai na ou fai atu o le tautai, ia pe sa ave lava le faamuamua ia te au. Ou te iloa uma lava vaega o le sami e tatao ai. Ou te iloa foi le vaitaimi e tatau ona tatao mai le aau e toso le moa. Ia a oo ina malae ma le taeao, ia e tai fia selau aga e mea e maua ai. Ou te iloa le vaitau o lea taimi ma lea taimi, ia ma tatao i tuaau e maua ai mea o i'a i ai le poge, o le alogo, o le malau, le fuausi, ia faapena. Ia pei o si au tala atu lea i le taimi. Tatou e foi lava i tua i lau saunoaga. O lea faatoa toe faalogo lea, o lea sa e maua le vaitau o misi. Misi Teveli. Ia, ioe. Taimi o faasolo mai misi i tua, aua matou te feolaai matou ia ua faifeau. O lea lava ua i lalo o tatou faatautaiga le Ekalesia. Ae atonu o le taua lea i lau faasoa i le soifua tautua i le Ekalesia, e mafai ona e toe foi sau matau foi i na vaitau a o agai mai misi e faatautai. Ou te masalo o le taimi foi lena o malosi lava le mea o le aoga faifeau, o le aoga tusi maa, ia o le aoga lea faitau Tusi Paia a tamaiti. E mafai ona e faasoa i nai vala na po o ni mea o e tau manatua i lena vaitau. Ia, pei o le vaega lea ma e saunoa i ai, ia, e taunuu mai Miss Teveli, pei ona ou taua, ia o le faileaoga. Ia ona fai loa lea o le fale i tua o le talie, le sali ua Tusi Paia. O le falevali lea e taua i aso muamua, o le fale sa fai le namu, ia ae atolau. A ina ua maua apa, ia ona faafou ai loa lea muliaga laumoli. Malo le faafesagai lona fale ma le faifeau. Ia ona faaiviivi ai loa lea matou apa. Sa taua la le fale lea o le fale o Miss Waiter se i foi i tua lau tala. Faapea o le fale o le misi e igoa ia Misi Waiter. Ai sa faamautu mai i misi o e sa i totonu o Avao. Aua o le nuu nei, na o misionale sa latou i ai. Se i vagana la le amataga o le faifeau na ou iloa, pito i tua. Faifeau Samoa lea. E le o se faifeau, o le aoao fesoasoani. Sa taua o le aoao faamasani. Sa aoga i Matapo'o i Samauga i le mea la ua fai le faleaoga i Samauga. Fanua o le Ekalesia. A, sa i ai i ina, masalo tau malamalama ai outou susuga. Le taua lena mea o le o le fanua o le Ekalesia, igoa ia Matapo'o. Sa taua o le aoga faamasani, sa aoga ai toeaiina, ia, na faapena. Ia, o sa ou sii atu pito i tua ma tusi loa i maa, pe lea la ua e saunoa i ai. O pito i tua nei le maa foi lele ia ma le peni e tusitusi ia kape. Tusa la a tusi, ia pe fia lava mataupu, o le maa e tusi ai a uma solo, ia toe tusi ai se isi mataupu. O le a le uiga faamolemole ia Tuipoloa e le i see ese lau saunoaga i le vala lea. Atonu e taua mo fanau iti ma tupulaga. Aoga tusi maa, tusi le maa. O le a le maa lea? Maa lea pei o maa taatele ia. Leai, e le o le maa, e ese le maa lea stone. Ah. E i ai le maa mafolafola e lanu uliuli, e manifinifi lava. Ai se maa na gaosi mai fafo. Oh. Na auina mai lea i le Ekalesia, ma tufaina atu i nuu ma faifeau mo fanau. E faavaa la i le tai pei o le faiga o se faata. Ha. E mai ai ma latou peni maa. Peni maa. Foi lea e tusi ai i le mea, ia uma titini tai pei o le moli, mo le peni, panisina a. I lau papa e fai ma titini. Faapena foi la mo peni maa faapea, e mai pusa. Uiga la o le mea lena lea sa faaigoa i lou aoga tusi maa. Ia, faaigoa i loa lea o aoga tusi maa. Pei ona ou taua. A, tusi ai numera o a ituaiga mea, sau i tala o le uiga i tala ia i le foafoaga o le lafu tala ia Iesu. O le mea la lena lea sa tau ai na vaitaimi, ia aua ua tusimaa. O lea la sa ou maua i le taimi o le faifeau lea na ia pito i tua. Ae muliai taunuu mai Miss Teveli. Mai ia pito i tua ua faamalolo, ua malolo a ia. Ua toeaina le toeaina, matua. Ia, ona lauga ai loa lea faamavae. E le faapea na ma lauga toeaina sa savali lava ia au i Samoa. E leai se mea faapea a mea e faapefea. Ia, ua leai nei se faifeau a Vao, a o faifeau Tavita Faaiuaso i Patamea. O le faamalologa la Tavita mai Patamea e tusa ma le tu ma aga o le Ekalesia ua malolo mai ai. Ia, o le taimi lena o Avao, pei a o Avao e mapuna ai le upu, tulou lava le faafofoga a Samoa, ia o Tuua. O Tuua le toeaina o Peva. O ia le toeaina o Lotosauvale, toeaina matutua, ia ma Galuaofili Ioane. Ia ai po o fea na iloa e toeaina ua faamalolo mai Tavita. Mai lava vavao i Avao ma fai ai, ia o lea la, ia agaga logo mai lava o le aulotu, omai o lea ua maua le tatou faifeau. E leai ni o se faafeagaiga, feagaiga foi lea pei ona masani ai. E ala mai ia Tavita sa faifeau Patamea, faagofo loa ia avea loa ma faifeau Avao. Ioe, sosoo la pito i tua ma Tavita. O lea la pei ona e saunoa, e amata mua foi la ia Tavita, ia ai o aoga tusimaa. A i le taunuu mai o Miss Teveli, o i ai Tavita. Ah, pei la la ua faafesili mai i le tulaga lea i taunuu mai o Miss Teveli. Taunuu Miss Teveli le i ai ni api na o maa ia e tusi. Pei o lau lea tala atu. Malo faafetai. Manatu o lea ua faafofoga maua le atunuu. Faafetai i lau Afioga Tuipoloa mo le faasoa. Faafetai mo le tufa matagofie. Mai lava i lou tama itiiti tulou lau Afioga, seia oo ina e seei le suafa. E le itiiti lea faalumaga ua e faasoa mo tupulaga talavou aemaise le faafofogaaga Samoa. O le tatalo, ia, gotouga i loto ma le faafofogaaga a Samoa le ta faasoa o lenei afiafi. A o se feau taua mo le soifua tautua e faamaite mo le agai i le lumanai. Samoa e ma lau faafofogaaga, faasoa lena a le Afioga ia Tuipoloa Pasene Tuipoloa le afioaga o Avao. Ia, e tusa foi o lona talaaga o lona soifua. Atonu e faamanatu mai, soifua galulue o le tatou atunuu, aemaise foi o augatupulaga faiae o le tatou atunuu. Faafetai le Tisan mo le lagolagoina o lenei polokalame, sili ona faafetai i lau maimoaga, faafetai le tama ia Tuipoloa mo le faasoa, lea ua faafofoga ai Samoa, fai ua sala sa matou gagana, faamagalo le tautua a le EFKS TV. Tatou toe feiloai i lena vaiaso, nuteleina lenei afiafi, tofa soifua.